ကဲအားလုံးမင်္ဂလာပါဗျာကျွန်တော်တို့တွေ့ရနေတဲ့ကြာပါဒီနေ့တော့ကျွန်တော်ကဘယ်လိုခေါ်မလဲအပြင်းပြေဆော့လို့ရအောင်ပေါ့နော်တချို့တည့်ရဲ့ဒီကွန်မန်မိုက်တော့တည်တယ်ဗျတချို့တငယ်ချင်းမိတ်ဆွေလေးတွေကတောင်းထားကြလို့ပေါ့နော်အဲ့ဒါဒီ Psycho Strike game လေးပေါ့ offline လေးဒါပေမဲ့တော်တော်ကောင်းတယ်အဆင်ပြေတယ်စိတ်ဝင်စားစရာလေးတွေပါတယ်ပေါ့ဗျာတည့်ရဲ့လူတော့တည်ပြီးသားပါလို့ဒီ game ရတယ်ဒါပေမဲ့ဒီနောက်ပိုင်းကွန်ပျူတာစသုံးတဲ့ညီလေးတငယ်ချင်းမိတ်ဆွေလေးပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးတောင်းဆိုထားလို့ဒီကျွန်တော် Psycho Strike ကိုကျွန်တော် install တင်တဲ့နီးလေးပေါ့နော်နောက်ကျရင်တော့ software နီးလေးတဖြည်းဖြည်းနဲ့ပြပေးပါမယ်လို့နော်အဲ့တော့စီစဉ်လေးစလိုက်အောင်ဗျာနော်အဲ့တော့ Psycho Strike ကိုကျွန်တော်စစ်ဖြည့်ရမယ်ဗျ Photo stage file ISO 7 Psycho Strike with registration.zip 22 of 23 နော်အဲ့လိုစစ်ဖြည့်မယ် context menu my extracting from site my software Psycho Strike with registration okay အဲ့တော့ audio ဖြည့်ပြီးလို့ရှိရင် Psycho Strike with registration 3 of 24 okay items view list Psycho Strike not selected one of what selected နောက်တစ်ချက်ထပ်ဝင် items ဒါလေးကိုကျွန်တော် Telegram channel မှာတင်ထားပေးမယ်နော်စိတ်ကလေးကိုအဲ့တော့ Psycho Strike installer.x2 of 2 keystrike.txt 1 of 2ဘာမှမခက်ခဲဘူးတော့ဒီမှာ key strike key လေးပေါ့နော် key strike ဒီသူက register ဝင်ဖို့ key ပေါ့နော် register လုပ်ဖို့ key လေးပေါ့အဲ့ဒါကိုကျွန်တော် install တင်မယ် Psycho Strike installer.x2 of 2နော်အဲ့ဒါလည်းအနာခောက်မယ် setup secure desktop user yes ပေးမယ်ဗျာ online ပေါ့ 11:45 a.m. ဟောဖုန်းနေရ 11:45 a.m. okay setup Psycho Strike dialog welcome to the cancel button next greater button alt plus n next ပေးမယ် rest unavailable important please I do not accept the agreement radio ဒီညမှာ important please leave the terms I do not let back but cancel but important please leave the term I do not accept the agreement ပြီးလို့ရှိရင်ဒီ I do not or လို့ရှိရင်ဒါအဲ့လိုတော့တောင်းရလို့ please leave the following I do not အဲ့လိုတက်လိုက်အောင်နော် I accept the agreement radio button check alt plus I do not accept the agreement နော်ပုံမှန် important please leave agreement careful important agreement care software product plan stop agreement important please leave agreement carefully before software agreement carefully important please leave agreement software product agreement care I accept the agreement radio button check alt plus I accept ပြရမယ်နော်အဲ့မှာတက်ခေါ် let's back button alt next greater button alt plus n to continue click next နော်ဒီမှာ browse button alt to continue click next if you would like to select a different folder click browse edit select and see program browse button alt let's back button alt plus d တက်ခေါ် next greater cancel button to continue browse but let's back button next greater သူ next ပေးမယ် to continue click next if you would like to select a different folder click browse edit select and Psycho Strike နော် Psycho Strike browse but let's back button alt next greater button cancel but to continue browse let's back next greater button သူလည်း next ပေးမယ်ဗျာ select the additional tasks you would like set up to perform while installing Psycho Strike then click next preview create a desktop icon checkbox not checked တက်ဆော့မှာပေါ်ခြင်းဒါလေးကို let's back button select the additional tasks you would like ဒီ creator store လေးကို check ပေးပါနော်ကျွန်တော်ပေါ်အောင်လုပ်လိုက်မယ် check ပြီး next ပေး let's back next greater cancel button next greater button next alt ပေး plus မယ် n install install ပါ cancel button install button alt plus I Sure. next greater cancel finish button alt plus F ဒီလိုပေါ်လာပြီဆိုရင် finish ပေးမယ် Psycho Strike with okay keys Psycho keystrike.txt 1 of 2 ကျွန်တော် key ဖြည့်ရမယ်ဒီတိုင်းဆော့လို့ရှိရင်သူက demo version ပေါ့ free version တဘောမျိုးဖြစ်တဲ့အတွက်ဟောတချို့ဟာတမရဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ keystrike.txt 1 of 2 ဒီ keysite.ex ပေါ့ txt လေးကိုအနာခေါက် keystrike.txt notepad text and red multi-line registration name Leo Gamer registration name Leo Gamer registration name အဲ့တော့ okay Psycho Strike window item keystrike.txt အဲ့ဒီ keysite လေးကိုဝင်ထားပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ကဒီမှာ registration name Leo Gamer unlock key 559 5 ဒါလေးကိုမှတ်နိုင်တာကောင်းတာပေါ့ registration name Leo Gamer နော် R E G I S T R A G I O N space N A M E ဒီ name နောက် name ရဲ့နောက်ကဟာလေး colon space L L space နော် L E O space G U I M A အဲ့တော့ဒါလေးကိုမမအောင်တော့ကိုယ်ပြောခုမယ်ဗျအဲ့တော့Windows D folder view list Op Studio Windows D ထွက်လိုက်မှဒီလိုလေး keystrike.txt အဲ့လိုမျိုးတော့ဒီမှာ registration name Leo Gamer folder အဲ့တော့ဒါကိုထည့်ဖို့အတွက်ကျွန်တော်တို့ Psycho Strike ကိုဝင်ရမယ် Psycho Strike 10 of 21အဲ့တော့နည်းနည်း Psycho Strike main menu new game အဲ့တော့ okay အဲ့တော့ဘယ်လိုလုပ်မလဲဆိုတော့ audio tag လောက်ရမှာအတန်ထွက်နေတယ် MD shift D Let me put it almost done load game speaker test အော် load game တူရတာပါ no done speaker test load game အော် configure options register Psycho Strike configure register Psycho Strike register Psycho Strike ကိုနှိပ်မယ် name please please enter enter the the name name you you registered registered with ခုနကကျွန်တော်ပေါင်းပြခဲ့တဲ့ name ပေါ့ Leo Kimala ပါလိမ့်မယ် Psycho Strike နော် name row 1 column 2 keystrike.txt keystrike.txt
E G I S E R A T I O N space N A N E colon space စပီနောက်က space selected. Oh, sorry. Space L. အဲ့ဒါမှာထားပြီးတော့ညကိုရွှေ့သွားမယ် Leo selected. Theme selected. okay အဲ့လို copy ကူးမယ် Copy. copy ကူးရတော့တကယ်သိမယ်ထင်ပါတယ်နော်အဲ့ဒါ Psycho strike. Key strike.txt. Name go to name. Please enter the name. OK button. Cancel. But please enter the name you registered with. Edit name. ဒီနေရာမှာပိတ်ချမယ် Pasted. Leo Beamer. OK button. ကြည့်ပေးမယ် Please enter Please the enter the registration key. registration key you received after ကီး purchasing ကီး the ထည့်မယ် game. နော်ခုန name ဘက်ကိုကီးထည့်မယ်နော် Psycho strike. Key row 1 column 2. Key strike.txt. Key strike.txt. Unlock key. Unlock key. 5 2. unlock key N L O C K space K E Y colon space 5. ဒီ5နဲ့ထားပြီးတော့မှကိုထုံးနဲ့ရှစ်ကိုဖိထားပြီးတော့ညာဘက်ကိုတိုးပါ 559 key selected. E5 selected. ဟုတ်ပြီပြီးသွားပြီဒီ key ကိုလုံးခုပြီးတော့ Copy. copy ဒါ try ရမှာပေါ့ Psycho strike. အဲ့တော့ Key or E. Please enter the OK button. Cancel. But please enter the registration key given when you purchase the game. Edit name. ကီးထည့်မယ် Pasted. 500 OK button. okay ပေးမယ် The game was Psycho registered successfully. okay Main menu. Use your up and down arrow keys to navigate. အဲ့ New ရှား game. လေးကြည့်ကြည့်အောင်ရှားလေးကြည့်ကြည့်မယ် Load game. Speaker text. speaker test အနာခောက်ကြည့်မယ်ကွာ left right Main menu. Load Notification game. from Speaker text. Configure options. Exit Psychos. Configure options. Exits. Configure options. အဲ့ဒါတစ်ချက်ဝင်ကြည့်မယ် Select an option. Set game audio volume. အဲ့ဒါ audio for loop ပေါ့နော်ဒီမှာ Press up and down to change the game volume setting. The game's music and sounds will automatically adjust so you can hear your change before you confirm. Enter to confirm. Escape. ဒါဆိုရင် music အတန်လျှော့တာပေါ့နော် down up နော်ဒါ music အတန်လျှော့တာဒါတန်ရောကြက်တော့ထားပါတော့ဒါကုန်မယ် Select an option. Set game audio volume. Adult language. Go back. Configure text to speech voice. Text to speech selection menu. ထပ်လို့ speaker Microsoft David Desktop. NHMTTS Microsoft Zero Desktop Microsoft David Desktop. NHMTTS Microsoft Zero Desktop ကျွန်တော်ဒီဟာနဲ့ကြိုက်တဲ့နောက် TDS တွေ့ရင်ပြောမယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့လောဆယ်တော့ဒီ Microsoft နဲ့ပဲအတန်ရရတယ်ဒီ Zira နဲ့ပဲထားလိုက်မယ် Success Select an option Set game audio volume ကိုချင်းနေဟိုကိုလောက်ချင်တာလုပ်ပြီးလို့ရှိရင်တော့အနာခောက်လိုက်ပေါ့နော်အဲ့တော့ Adult language Go back ကိုပတ် Main menu Use your up and down arrow desktop list. Psycho. အဲ့တော့ဟုတ်ပြီဒီနေ့ကကျွန်တော်ဒီ install တင်တဲ့နည်းလေးပေါ့နောက်နေ့ကျရင်ကျွန်တော် software နည်းလေးပြပေးမယ်ပေါ့နော် PC စုတဲ့နည်း save စုတဲ့နည်းလေးပေါ့တော်တော်လေးကောင်းတယ်ဒီကိန်းကျွန်တော်တော်တော်ကြိုက်တယ်ပေါ့နော်ဒီကောင်ကအတော်နဲ့မယိုးနိုင်ဘူး level 100ပါတယ်အရမ်းမိုက်နောက်ကျရင်ကျွန်တော်ပြပေးမယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီနေ့ကျွန်တော်လောက်နေပဲကျွန်တော်ညနာမယ်နောက်နေ့မှပြန်တွေ့ကြရပေါ့ဒီနေ့က install တင်တဲ့နည်းလေးပေါ့နော်